Pozdrav mali moji prijatelji, ja sam Željka Znati Željka, a danas ćemo učiti pjesmicu sa danima u tjednu. Ponedjeljak je prvi, nosi broj 1, poznat je po tome što je jako vrijedan. Utorak je drugi, malo mu je frka, ima puno posla, počela je trka. Srijeda je treća, onako u sredini, polako se gega, ide laganini. Četvrtak je četvrti, vrlo dobar čak, misli da bi mogao biti još bolji đak. Tak je peti, Kao petica na kraju, on samo vikend čeka, to svi znaju. Subota je šesta, veselje je tu, vikend je počeo, juhuhu. Nedelja je sedma, polagana dama, pomalo joj smeta, smeta, vika i galama. Od ponedjeljka do petka radni tjedan ide, vikend tada dođe, na zabavu se ide. Svaki dan je poseban, zasebno on stoji, zajedno su tjedan 7 dana broji. Svaki dan je svoj, baš kao i ti. U prijateljstvu držimo ruke, zajedno smo jači.